Hi everyone, welcome back to the channel. This is HIMANSHU and you are watching Fit and Hit.com. Okay, today our bro split training or third day. Aru aji ami train korim legs. So heavy lifting kora agote olop warm up aru mobility work korilo. Leg muscle khini olop loosen up koribo karone aru overall body to warm kori lobo karone heavy sets khinir karone. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry. Alright, first warm up set. Moi agoto koisu je warm up setot bhagor lagabo nalage just to prepare your mind for the heavy sets. Sota khatta rep korile enough hoy. Moi yateo stretch sets perform korim. So mor prothom set hobo 100 kg. Hei karone he yat warm up sets khini bahut important heavy set khini korar agote nijoke prepare koribole. Aru yate kisone bhabibo pare je moi olo besi long warm up korisu, but guys lahe lahe apnalokor jimane experience baribo kimane buji pabo warm up sets kiman important mur karone as a pre workout kam kore bhalke warm up korile aru logote injury hua chances khiniu komai diye. You want. Let's have a bit of fun till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason. Alright, more first working set of squat tutorial or uporot eta extra ke video banam yat just eta kotha share koru. Amar sobore monot eta confusion ase je squat marile kiman khini bohibo lage. Bohude belek belek ke koy kisumane koy 90 degree bohibo lage, kisumane koy ekdom torolekeo jabo pari, but actual kotha to hoise amar ji spine ase mane ami rajhar buli ko. So এই স্পাইনডাল স্ট্রেট রাখি স্লাইড আর্চ বনাই রাখি পেলে কমফর্টেবলি জিমান তললে বহিব পারে আপুনি কিমানখিনি বহিব লাগে টু ম্যাক্সিমাইজ দ্য রিজাল্ট অফ স্কোয়াট। একো নি প্রবলেম নহয়, জয়েন্ট প্রবলেম নহয়, লোয়ার ব্যাক প্রবলেম নহয় যদি হে ভালকে স্কোয়াট পারফর্ম করা যায়। ইয়াত গাইজ মই রেপ টার্গেট কৰিছো 6 to 8। There's a reason why we lose. Let's have a bit of fun till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Second exercise hoise leg press. Etu eta bahut bhal movement for overall quad muscle group. Just please half rep namaribo, full range of motion perform koribo lagile kom ke olop weight log ba eta ba duta rep kom ke marok, but please full range of motion perform koribo. Yat moi repetition target korisu 12 to 15. You wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we live.
Third exercise হৈছে walking lunges বহুত ভাল exercise দুখন ভৰি ইন্ডিভিজুয়ালি ট্ৰেইন কৰিব পাৰি আৰু লগতে গ্লুট আৰু কোৰ মাসল খিনিও টাৰ্গেট কৰিব পাৰি টোটাল 3টা সেট ৰাখিছো আৰু ৰেপ টাৰ্গেট কৰিছো 10 ৰেপিটেশন মেক sure যাতে আপোনাৰ বেক ষ্ট্ৰেট থাকে থ্ৰু আউট দা এন্টায়াৰ সেট Don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on. Fourth exercise is a hamstring curl. Jodi hai apnalokor gymot hui pele koribo para machine tu ase, then that's far better. Tinta set rakhisu, rep rakhisu 12 to 15. Squat, leg press, ebur marar pisot hamstring maribole bahut era lage hetu kotha moi bhalke buji pao but hamstring train korato bahut important. Do not ignore it. আৰু এটো এক্সাৰসাইজ ৰাখিছো হ্যামস্ট্ৰিঙৰ কাৰণে romanian deadlift ডাম্বেলেৰে পাৰফৰ্ম কৰি আছো 3টা সেট ৰাখিছো হ্যামস্ট্ৰিং ষ্ট্ৰেচ ফিল কৰিব কাৰণে বহুত ভাল এক্সাৰসাইজ আৰু romanian deadlift অকল হ্যামস্ট্ৰিঙৰ কাৰণে বুলিয়ে নহয় আমাৰ ওভাৰঅল ইৰেক্টৰ স্পাইন আৰু গ্লুট মাসলৰ কাৰণেও বহুত ভাল এক্সাৰসাইজ হয় Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love. Now calf raises sarita set bahut important. Please do not ignore your calves. Nole mur dore hobo squat kita dangor aru calf kita horo. Anyways, etu exercise machine ote koribo mur jumon calf machine nahi karone eneke jugar banai loisu. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. At last, do some static stretches aru done ajir karone. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. ঠিক আছে তেতিয়াহলে আশা কৰো ভিডিওটো চাই ভাল পালে প্লিজ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব আৰু মোৰ ফেসবুক অফিচিয়েল পেজটো লাইক কৰিব আৰু ইনষ্টাগ্ৰামতো ফলো কৰি ল'ব ওকে দেন আই উইল সি ইউ ইন দ্য নেক্সট ভিডিও টিল দেন কিপ লিফটিং কিপ ইটিং গুড বাই বাই